Kalau kemarin kita buru-buru pulang, hari ini kita siap berburu sampai petang. Balik lagi ke rumah Cek Ron. Kesininya aku ditemenin sama Ata ya, bocil kesayangan yang suka banget depan kamera. Nah, ini dia Cek Ron yang punya kebun dengan banyak macam jenis isinya. Kalau di rumah aku adanya mini garden, mungkin di sini cocoknya disebut extra garden. Soalnya luas banget. Ini kata Cek Ron petenya bisa buat obat, tapi aku lupa dia bilang buat obat apa ya. Oh iya, buat obat cacingan guys. Maaf tadi harus muterin videonya dulu biar ingat. Nah, rezeki anak soleh. Jambu bijinya tahu banget aku lagi mampir. Oh iya, ini daun melinjonya buat aku goreng ya guys. Kalau belum tahu fix kalian harus cobain. Enak banget. Oke, bentar lagi mau maghrib. Sekian dulu buat hari ini. Bye bye.